Allahu ekber, Allahu ekber. Mubarek Ramazan ayı devam ete ve bugün biz İçki rayonınıñ Razdolnoye köyüne keldik. Razdolnoye köyüñiz, köyde aş pişiremiz, iftar künü qaynatma şorba pişiremiz. Bugün birinci kün keçiremiz bu köyde. Oraza aylarıñız mubarek olsun, Alla yardımcı bolsun. Bütün musulmanlarğa Ramazan ayı mubarek olsun. Bu Ramazan ayı, bu mubarek, bereketli aydır, bu muqaddes aydır. Bütün Qırım musulman halqına Ramazan ayı Alla hayırlı etsin. Надеемся, что этих ифтаров будет больше, люди станут друг к другу ближе и ближе к Аллаху. Ümüt etemiz, bizim köyümizde de, başqa köylerde olğanı kibi, şeerlerde olğanı kibi, gür-gür adamlar toplanıp, büyük-büyük sayılı iftarlarda keçer. Alla cümlemizge ömür bersin, sağlıq bersin, mubarek Ramazannı soñuna çıqmağa cümlemizge nasip eylesin.